Shalom. Sahat mata beni akapadita dohot parhalado ni huriata tusudeha muruas ni huria di inganat tabe. Selamat adpenma di hita saluhutna. Nunga sahat hita tu minggu adpenna pawapaton dohot topit ni minggutta sadarion harajaon nahot rodi saleleng ni lelengna. Alani di bagasan pakirimon mahita pai maimahon harorona. Ala ibana do rajata na paluahon hita siad dosa dohot hamateani. Tapaserep marohatta martangiang nahohom mahita di inganat tabi. Amen. Songot tadani hahobasota managam haroronai marede mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop maho jala marlas ni roha ale borusion, ay idama na Roma au maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami, namadok mauliate dohami tu hosian nasa rohanami,
ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, napaluahon hami siad dosa dohot hamatean. Kupangido hami, patiur jala rajai marohanami marhite-hite tod di porbadiai. Asa unang hu rohanami mida hamet meton nai. Urupi hami, asalam hutadahami iba na raja naungroi. Si sobbao ni sadok jolma na dilihat portibion. Amen. Mared de mahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion. Ima natar surat di Yesaya 60, mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat tolu. Songonon ma didok disi. Hehe maho, marsinodang maho, aina Roma panodangmu, jala hamulion ni Jehovah bisar di atasmu. Ai idama, haholomo doma kukupi tanoon, jala hagolapon akabangso. Alai na besar nema Jehovah di atasmu, jala marsinodang hamuliaon na di atasmu. Jadi dapoton ni akabangso parbegu mapanodangmu, dohot akaraja madapoton sidondang naung bicar diho. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon naho bartu patiknai. Mared de mahita. Tatopoti madosat tanagodangi tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai, ala na targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jala na hehesian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham dihami, sai patok tong madihami roha hamoliateu tuho. Oto di parbadia, pangapul di namar sakroha, pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha, sai unang tulak hami. Sai tangihon mahami, ho ali debata ama anak dohotod di parbadia.
Amin. Tabigema hata baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo hata ni Jehovah. Para si roha jala pardenggan basa do Jehovah. Labat terimas jala para si roha godang. Dang dibahit tu hita hobart tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobart tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah dia kena makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Maredde mahita. Tabige mahata ni debata turpu di hari mingguon, ima natar surat di Rom 10 mamukka maisian ayat 25, sahat rodi ayat 27. Tajahama margati pasoring. Alai hasangapon ma di debata natuk margugoyhon hamu, hobartu barita nauli nahu baritahon, dohot jamita ni Yesus Kristus, ima hasimoon naung di Paulop, dung jodo ditabunihon sian narobi. Di ibana parbisuk mamujungi mahasangapon marhite-hite Kristus rodi saleleng nilelengna. Amen. Ido sahatna. Martua maakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Maredde mahita. Taha tidak kon maha porseao tai, songon na hinatidak kon idongatta saha porseao di sadok pertibion, rap mahita maddok.
tikting, boi mata jaha marhite acara nang disagihon marhite WA group. Maredde mahita jalalaos tapasahat ma pele atta na perjolok. Damen di batana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Selamat Advent ma di kita saluhut na. Boleh hati ma, ria ni Tuhan ta, hatan di batana gabejamita di minggu Advent na paupaton, ima naninet sian buku 2 Samuel pitu. Mamuka mai sian ayat sada, sahat rodi ayat 10 onom. Pujahama tutonga-tongata, takasma tapa ihu-tihu be di bagasan rohatta. Dungi ujuhuddul rajai sahali di bagasan jabuda, jalanang marhasonangan rohana di bahe Jahoba maradupon nasa musuna kumaliang. Jadi Roma hatani rajai madok panurirang natan. Wa idama maringan di bagasan jabu nasian hau ares do ia ahu. Ia poti ni debata maringan do di tonga-tonga ni ribbe-ribbe. Dungini nasinatan ma madok rajai. Atong lau maho nasa nasinakap ni roham di bagasan patupa mai ai Jahoba do donganmu. Alai bornginai Roma hatani Jahoba tu sinatan madok songonon. Lau maho hatahon ma tuna posokku si Daud. Songonodo hatani Jahoba tung terbaik koma paulihon diau sada bagas bahen inganakku. Aidang dung maringan au di bagasan jabu. Olat niari dukubuan halak Israel nakok sian Misir rasi rasa sadarion. Toktong doau mardalad-dalan maringanan di bagasan udung-udung. Saleleng au mardalan-dalan rap doho sude halak Israel. Tungdung maau madok nanggo sada hata tu sahalak sianaka marga ni Israel. Akana hudokon nian marmahan bangsokku Israel. Songonon buasa so di paulihamu diau sada jorosian hau ares. Ope songonom ma dohonommu tunaposokku si Daud. Boti hata ni Jahoba sebaot. Nunga au membuat ho sian permahanan, sian na mangadu akka biru-biru, akka asa bakit ho gabe iduk gumonggom bangsokku Israel. Sai hudongani ho nasay laon, manang dopat dia ho mangalaka, jalanunga husiapon sudia kamusum maradopoko,
Jala hubain gowarmu marbarita situtu. Songon gowar ni halak na bolon akana di tanaon. Akup ni nunga hubasa-basaon sada inganan tu bangsok Israel. Jala nunga hulopok kon ibana. Asa maringanan ibana disi. Asa unang be tarhutiksa. Jala unang be didak dati akka anak ni hageduhon manosak ibana songon uju di bulana. Jala olat niari duku babakit akka panguum paretta bangsokku Israel. Audo mangalehon hasonanga tuho maradopon sude musum. Akup ni marbagamaga musai Jahoba tuho. Pabua pahoton ni Jahoba pinopar musogot. Yadung jupang tikim mate marpung ho tuaka opum. Patidangokku ma pinoparmu di pudim. Naruar sian butuham. Tu ibana ma pahotokku harajaun. Ikon ibana pauli sada bagas di gowarhu. Jala au pahoton habangsa ni harajaun na rodisa lelingna. Au gabe amana. Jala ibana gabe anakku. Molotung mabayad dosa ibana. Lising-lising ni jolma pakeokku mangalisingi ibana. Alai dang usatokku sian ibana anggo asini rohakku. Songon na huusati sian si Saul naung hupaijur di jolomi. Alai ikon hotdo anggo pinoparmi. Dohot harajomu ro disaleling na di jolom. Habang sape ikon hotdo ro disaleling na. Ima sahat ni turpukta marhite turpukon sahat matuita sada topik harajaun nahot ro disaleling na kerajaan Mesias yang kokoh selama-lamanya. Urian itu hatta tengkado memang molo diganup akka kegiatan na tabain arong perancangan na denggan arong persiapan na matang denggado jolmai marrencana di ngoluna apalagi molo rencanai niojar ni roha mauliate tu di bata Jahoba lau pasangapon ibana alai diakka rencana tai belum tentui sesuai manang hobari tu sakap dohor lomo ni roha ni debata Jahoba. Bahkan boy masa do hamuna kadongan dibalik ni yakka nata rencana honi manang dibalik ni rencana tai adong sakap ni debata na asing. Dibalik ni yakka rencana tai adong rencana ni debata naubalga sian rencana ta nata sakapi i. Sipata nata sakapi i dakop bari tu sakap ni debata Jahoba. Akka hal-hal i boido idauta masa di tonga-tonga ni ngolita. Songonido hurian itu hatta na di alaman ni si Daud. Adong taida nakin diturpukon maksud nadengkan sian ibana. Lau marhua laho pajongjong sada bagas manang sada joro di debata Jahoba. Alai debata madok dang si Daud na pauli sada bagas di debata. Alai pinoparna na dipudina ima anakna. Boy taida dia 12 dohot ayat 10 tolu. Suku-sukun bahasa dang si Daud di lowas debata pajongjong sada bagas di mana. Ala si Daud nunga godang maduruson mudar tutano dia dopan di debata. Jala nunga di hasuhuton si Daud hamusuon akkana bolon. Boy taida di sada Kronika 22 ayat 8. Ala nima hamuna hurian itu hatta di rohani debata dang layak si Daud lau pauli bagas ni debata sekaligus doi si paingot teguran
tu si Daud pabua nang lomo rohani debata di pertumpahan darah namasa saliling si Daud marhuaso jala penolakan ni debata tu si Daud asa si Daud pahobarhon mengarahkan sakapna tulomo ni roha ni debata jala mangiut muse taida nakin di bakasan turpukon parasingan ni maksud ni debata dohot maksud ni si Daud taringo tu bagas manang rumah hurian itu hata bagas dalam bahasa Eberna ima bet manang bait itu benar jod taida di bahasa Indonesia idokon bait Allah boy marlapatan bet manang baiti ima bagas keturunan manang keluarga na menarik hamuna hurian itu hata na dipakai debata tu si Daud taringo tu bagas di ayat 10 sada hata na dipakai ima keturunan manang pinopar Daud marsakap lao pauli bagas secara fisik HP debata Jehovah marsakap pauli bagas secara partodion manang secara rohani tu pinopar ni si Daud ima nama naringoti pinopar ni si Daud na harajaonna hot ro disaleling nileling na dohot taringot tu si paluai na sorang sian pinopar ni si Daud. Hurian itu hata secara fisik memang si Salomo do nahudul di harajaon ni si Daud lau pajongjong joro ni debata. Alai sasitongna secara rohani bagai tertuju do martudu-tudu do itu Yesus Kristus. Di Matius sada ayat sada dicatat si Matius do bahwa Yesus si didok di si anak ni si Daud, anak ni si Abraham. Marlapatan Yesus Kristus do penggenapan sepenuhnya dari janji Bapa kepada Daud dan kepada Abraham. Molo si Salomo pauli bagas ni debata secara fisik alai hamuna kadongan Yesus Kristus do pauli joro ni debata secara partodion ima batin ni jolmai buitai dari sada Korintus onom ayat 10 sia dang diboto hamu daging muna do joro ni todi parbadia na dibagasak kamu naung jinalomuna sia debata dada hamu napuna diri muna hamuna kadongan sian hatorangani taida ma hadomuon ni turpukon tu baga harajaon nahot ro disaleleng nileleng na martudu doi tu haroro ni si paluaido ima Yesus Kristus na harajaon na hot ro disaleleng nileleng na urian itu hatta na berjolo neng berengot sia turpukon ima pamatak taodo nagabe joro ni debata. Tubuhmu adalah bait Allah yang kudus. Toktong do sihol rohani debata. Asa adong keluarga nagabe joro inganan ni debata. Imaka keluarga manang ripe na aka anggota ni keluargai marsitutu menyambut ibana. Anggota ni keluargai marsitutu majakon ibana. Anggota ni keluargai sian nasaroha makaholongi ibana. Alani ditiki paimahon perayaan Natal kita. Asa narumikot taparade ima rohatta pikiratta partodiota. Asa tabahe ni gabe joro ni debata.
Setabi kadongan dang melulu holat tu persiapan fisik. Dohotak ke kesibukan na asing. Bukan baru kali ini kita akan merayakan Natal. Alai taboto ganuk taon do. Bahkan di tahun nasalpu nunga tabahen perayaan Natali gabe parningotan di hita laho marningot di hatu tubuh di Yesus Kristus. Perenungan di hita pabua marhite nataingot aka perayaan Natal sian nasalpu sahatu tikion. Boa nunga maksimal taulahon aka persiapata secara rohani. Molotok tong do hita mamereng tubagasa dirita songoni sasitong na hamuna kadongan kita sedang membangun rumah yang megah untuk Tuhan dan sekaligus juga membangun rohani kita. Alani molo debatado namian di bagasan pamatakta ay pamatak taudo joro ni debata totu ikonibana do na mangarajai ngulutta rohatta ikonibana do namian di bagasan ngulutta totu mian maholong ni roha mian ma dame ala ibana na tapaloas mangarajai ngulutta nang huriatta diakka na tahubasi. Hamuna huriani tuhata na paduangon na parpudi nang dohon ni turpuko tuhita sakap ni debata sakap na uli do diakka na marholong ni roha di ibana jala na ulo makapo si ibana di nguluna. Hamuna na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus disadatiki arong ma sada perempuan sada gadis muda ibana madohoti seminar taringo tu penginjilan di ladang di Tuhan. Tikut di mana mengutus seminaron dungi merenung may mana di nama dohoti seminari gabe merasa may mana tarjo au naing dohot ma gabi penginjil di ladang di Tuhan ni. Martangi yang may mana dung mulak siani nganani dungi di paboto ni mana ma sakap dahi tudongan na asa mangido dukungan na naing gabi penginjil di mana di porlat ni Tuhan ni. Hamuna kadongan dung tamat SMA may mana melanjut may mana marsikola may mana di sikola Alkitab. Dung tamat di mana naing borkat may mana lau gabi penginjil tu sada inganan. Hape sebelum borkat di mana 3 minggu sebelum borkat di mana hamuna kadongan terbege matu ibana berita na mengalami kecelakaan saudaranya perempuan satu-satunya oleh 2 doha lagi. Saudara na perempuan on nung ngamuli. Mate ma saudara na perempuan on dohot suamina. Ditadikom ma opat danak nama say met dope. Dung mamereng situasi na songoni gawe marhusori may mana. Buharo tahe. Abe rencanaku dunga hutang yakon nang gawe penginjilau di porla di Tuhan ni. Dung di suku di mana kanasing Roma kapendapat ni kadongan ninna matu ibana ikokodo na mengasuh anak ni paribam minin na anak ni saudara perempuan mi hona mana pagudang-gudangi saya pikiri mana ma baru tahe disakapi Tuhan ninna rohana jadi bergumul di mana mas seborat jala sanga do ibana lau menitipon anak ni saudara perempuan dai nopati tu panti asuhan. Alai gejang mamusai dipikiri mana di pausor-sori mana ma di bakasar rohana. Na tapi borat ujungna ditundai mana ma
nana yang gabi penginjili. Kecewa doi mana? Kecewa. Alai dung marhusori mana iputusoni mana mah ikon au nama-nama ngasuh anak ni saudara perempuan irawati mana mai hamunaka nahinaolongan tahun demi tahun ipa gudang-gudang imana mah opat danakon di bagasan hata ni dipata di bagasan ajar nasian hata ni dipata di parrohoni mana do pangalahoni anak saudara perempuan na opaton hamu na hinaolongan boto hamu do ujungna anak ni saudara perempuan na naopati gabi misionaris do gabi penginjil naopat talaki di bagasan cerita na hujahai gabi penginjil ma anak ni saudara perempuan na naopati ibana nunga marumur totua lang ama tua ibana dang boy mana gabi penginjil ala nunga moru guguna dohot kedagana hamuna na hinaulongan marhitei gabi di pausoro-sori mana ma oddo hape Tuhan sakapmu di ngoluku au hiaddo na naing gabi misionaris alai gabi anak ni saudaraku perempuan dopati do upa gudang-gudang gabi nasilia do manggatiau gabi misionaris hurian itu hatta hamuna kadongan sipata sakapta dak sesuai tu sakap ni lebata alai unang ma pitor kecewa hita pitor putus asa hita molo sakap tai dak saud di tonga-tonga ni ngolupta ala debata naing pasauton sakap dan naumuli di ngolutta ala ni mian ma hamu doho tau di bagasat tangiang dohot posma rohatta di bana asalehononna naumuli diakka nata sakapi di tonga-tonga ni ngolutta hamuna huria ni tuhatta totu tawoto do pindah do rencana di Tuhan di bagasan ngolutta songon kalimat niedei indah rencanamu Tuhan di dalam hidupku walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalanmu alai di referenai di dokot do tapi ku mengerti sekarang kau tolong padaku kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu rencana Tuhan selalu indah diaka na porsea na makaposi ibana di bagasan ngoluna amin martangiang mahita muliati ma Tuhan nunga disungguliho kami marhiti hatam asa diaka sakap nami Tuhan asima roham Tuhan hobar mai nang tu sakapmu ali Tuhan molotupe rencana nami adong nasusaut di tonga-tonga ni ngulu nami unang mama baik kami pitor gabi kecewa bahkan putus asa bahkan madau siako ikon hirim do rohanami pabuwa di balik di adong do sakapmu nau muli nau balga di tonga-tonga ni ngulu nami asal mahami olo toktong makaposi ho jalamian di bagasan ho isido muse jupang nami patulusommu pasautommu akasakap nami nahobar tulong ni roham diaka ngulu nang ulaw nami ganub moliate ma rohanami di ho Tuhan naing maho mian di ngulu nami Tuhan las doroham jalasiol doroham molo ganub keluarga dohot akka anggota keluarga mabain ho mian di bagasan nguluna majakoko sian nasa roha maka holongi ho ido nadi halomoko pacak konon nami sian sudut partodion asa unang melulu
sian sudut fisik kami secara lahiriah, mamereng tungulu nami di nama jakoko. Mauliate ma rohanami di ho Tuhan, molo secara partudionido nahutamau kami di nama jakoko, pos rohanami, mian maho lau pasonakon rohanami, lau mabahen dame dohor sonang ni roha di ngulu nami nang diganu keluarga nami. Ale Tuhan debata pasu-pasu ma hatami pargogoi parrohai parbisuki mahami di bagasan hatam. Utangnya kau kami ma Tuhan nang diaka sakap ni dongan nami, nang sakap ni ruas ni uriam, diaka sakap-sakap naulina denggani Tuhan, manangaha pe Tuhan, diaka rencana naulina denggan, diaka naneng mulak tubona pasogit, diaka naneng medaleton ulaunna, asiroham Tuhan, saya homa nang pandongani nama ngaramoti, nama jagai nasida, nama luas mangaluas nasida di bagasan dame dohot pangaramoti ommu. Ale Tuhan debata pasu-pasu mahami saluhutna huriamot Tuhan. Mulai sian sekolah minggu remaja na poso bulung ama ina lansia janda duda padita para lodo keluarga Tuhan. Hu pasatai ma tuho Tuhan. Asa homa Tuhan namandongani hami nama masu-masu hami Tuhan. Diakan namarsai Tuhan pamalum Tuhan sian parsahitonna. Diakan na dirawat ala di parsahiton COVID Tuhan, asiroham Tuhan, ho na pamalupot Tuhan. Diakan na galay Tuhan, pargogoi na sida Tuhan. Diakan na mengalami pergumulan Tuhan, ho na patugon, haporson na sida. Ho na marasi ni roha Tuhan, na mga leon las ni roha, dinasida, dohot bengek ni roha. Mauliate ma, roha nami diho ali Tuhan debata. Sangat diho mangulu nami, keluarga nami, nang bangso nami Tuhan. Hatop mahami Tuhan, boy keluar sian bahaya virus COVID-10 sia. Lehon ma dame dohor sonang ni roha di kami, lau marnatal dohot memasuki tahun baru di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari demahita uhud papungu pilihan na paduahon. Tatangya ko mapiliata martangi yang mahita. Ale de bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na muliutus. Upasa tami masian nan lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uparasia kami pilihanon. Patimbulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite hite tondim. Asalam utadahami gorang ni silekon leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leon matuhami sa darion ang uluas siapari. Say sama dosa nami songo panesa nami di dosa dongan na mardosa tuhami. Unak kami to giyo tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Jaluhamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Saya didopakkon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaurkon madamena tuton di munabe. Selamat Advent, Tuhan tama nama masuk-masuk kita.